neuyue jaga, yaitu Syekh Bal'am, sehingga bék teubiet kata-kata nyang demikian. Geujaga lé malaikat supaya bék teubiet kata-kata beutalo Nabi Allah Musa peumeunang kaum Jabarin. Sehingga bak watée nyan neumeutuwah geupaksakan keuheundak karena tergiur dengan komisi nyang rayeuk. Geuucapkan kata-kata nyang keulhée, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana," beutalo Nabi Allah Musa watée geuneuk nyan geucok lé malaikat, geutarek lidah Syekh Bal'am trok keunoe u pusat. Sehingga bak watée nyan Syekh Bal'am musnah imannya, maka keyakinannya yang dulu menyembah Allah, sekarang dia ingkar atas perintah Allah. Nyoe kheueh nyang neuceritakan, nyang neupeugah di dalam Al-Quran neumeutuwah. Seandainya geutanyoe uroe nyoe tidak mau mensyukuri atas nikmat Allah, maka iman nyang iduek bak pribadi geutanyoe singoh akan musnah, dibawa oleh keburukan nyang na bak até geutanyoe. Maka hadirin kaum muslimin ureuëng syiek